Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз. Сол үшін жыламай жүр. Мен ұнатқан кішкентайғыз. Өмірде мұңаймау мен сағынбаудың жолы жалғыз. Кім білсін, тағдыр жазса, біздер қайта жолығармыз. Қинайды жүрегімнің сені іздеп жолығаны. Есімде ғашық қылған мына мені күлкің әлі. Бақыттың жолауыр болған үшін өкінемін. Тағдырдың жазғаны болса, барлығы да мүмкін әлі. Сағынам кездерімді, көздерімнен сұрақтардан. Шаршадым жауабы жоқ табылмайтын сұрақтардан. Кездесіп қалатындай көшелерден елеңдеймін. Кішкентай сол бір қызды қоштасарда жылап қалған. Біз бәлкім тағдыр үшін күресуге кішкентаймыз.